Hello, hello guys. Eninka time homoi pa karne poila Isor ke dhanyabad di ase. Aro moi aji yate KBCM laga church dedication hobole ase, etu karne kineka prepare kuri ase, kineka jai ase, etu khan apna khan ke dikhai dibo. Apna khan viewers khan ansi nakurina etu church toh kiman banai ase, kiman te khotom hobo, etu apna khan ke dikhai dibo koina etu janai di ase dei. Sai thakibi last tak dei. Adowa Dwelling Balan. Ephale te eninka ase. Sabi. Bitor dikhai dibo dei, bitor. Eninka ase. Khotom hua nai, preparation jai ase. Niche phale eninka ase aro. Platform te eninka ase. Saman arrange kura nai. Etu sound system la control room. Opor te jai kena dikhai dibo dei, apna khan sai thakibo dei. Enika ase. Up te uthi na apni dikhai dibo. Sabi, sabi etu. Etu ase, wow. Enika ase dei. Etu opor la ase dei. ase. Aru etu side phale la ase. Preparation jaga karne ase. Pura sound system aro opor la light bi sabi de. Enika ase. Mamuli sindur nai de etu. Etu dedication karne moikhan sob prayer te rukhi ase. Aro bhal para etu dedication tu lobo karne apni khan sob bi prayer te modot kuri thakibi. Aro invitation aro delegate kiman mati ase, etu khan bi bhal para pongjibo karne aro bhal para etu dedication program tu lobo karne moikhan prayer te sob manu yaad kuribi. Aro etu tu ki ase koile tu Hatawa Wangtang Tatan. This is the gate of heaven. Ena likhina ase. Etu para moikhan kiman jon Konyak aro kiman Naga manu, Christian manu para etu church banabo karne kiman moikhan ke modot dise aro kiman jon para dise, etu dedication te sob manu apni khan bi dia laga naam te ahibi. Aro etu ekla nohoi, dedication te attend kuribo napara manu khan thakibo. Etu church te donation tu bishi dise, hoile apni ke bishi blessing pabo. Aro etu apni thaka para hi etu church tu dangor enika banai dise. Aro church te ahibo napara khan, bimar dukh taklif te thaka khan kiman jon ase, prayer te modot kuribi. Apni bi tate ahi kena ekdam bhal hoi jabo. Aro yate ahi kena moi bi blessing lobo koina prayer te sob takat thakibi. Aro etu dedication te sob manu program te ahibo nimite apni khan ke bi bimar hoina khumai thakile bi etu dedication te tu moi tu jabo lage koina apni bi etu mon dangor koina prayer te yaad kuri thakibi. Etu niche laga ase aro platform ase, sound system khan para etu ki ki khan dhuri ase. Etu dikhai ase. Seat tu poila nishina nohoi, available. Bishi bhal para pabo. Thousand thousand khusibole ase. Etu karne napabo naki koina chinta hoina ahina nathakibi. Sob manu ahibi blessing lobo karne. Etu bitor te eman he dikhai dibo. Apna la last te back side phale laga ki khan dikhai dibo de. Etu tu back side ase. Tate ki likhina ase apni khan sabi. Glory be to God. Etu likhina ase back side phale tu. Enika ase de. Aro tate Mon district te ahibo napara khan karne bi moi la channel pra apni khan dikhibo ki ki church tu kinika ase na, Konyak church tu KBCM la tu koina bhabna kuri thakibo, etu khan sai thakibo de. Etu tu second gate ase. First gate tu opor apel age la ase, etu second gate. Etu tu toilet urine khan la banai ase. Tinta wala gate ase etu, third. Fourth wala gate ase etu. Bishi church dangor para tu gate tu bishi ase etu karne. Etu tu Etu tu bazar phale dikha laga ase. Back side phale la. Kiman jon pra moi la channel tu sai ase, bishi khushi paise apnan la moto pra moi enika he jai ase, aro narukhi na moi la channel tu subscribe, share kuri dibi koina aji bi etu request kuri ase. Etu just dedication karne moikhan sob pray te yad kuri thakibo koina etu last te kiman viewers khan sai ase, apnan bi moto kuribi koina etu apnan ke janai ase. Thank you. Bye bye. See you next video. Okay, bye bye.